bem na hora. Ok les gars, il faudra juste vraiment pas bouger dans le shot, comme ça on est efficace. Ouais, on s'écarte. Tu peux fermer la porte de l'autre côté? Ouais, ça marche. Personne derrière les gars. Ouais, on s'enlève, c'est bon. Mais non, les gars, après, ils sont pas ici. Déjà c'est. Ok, Ronnie, on va fermer la porte. Tudo bem? Tu é de onde, cara? Tu é brasileiro? E tu mora aqui? Quanto tempo? Quanto tempo tu mora aqui? A cabeça dele. Oh, tu é R10 aí, cara? E cadê teu pai e tua mãe? Onde? E aí, João? E quem foi que fez esse R10 aí? Teu irmão dele? É. Quem? Aqui. Cadê? Beleza, vamos lá na porta. You